Ase korwa nomochumba o Kisi akayekiria onyangi. Bono rende twabeire nomogoko ekero twanyorire ng'a naintwe richumbe riabekire okoboko, ende epaara eye yaito etaboke mpaka bonyunyu. Omogoko oito bono intwe toroche ng'a richumbe tiga rigenderere iga, naende twamwancheranire ng'a iga iga aegwe two term. Ayio naro tobwate intwe buna clan elders ba Cherachan sub-location. Ase amarieta aya nkorokwa Judy Nyamokami, ngwakera omochi omochumba oito Steve Mogaka buna mbuya mono abwatanirie epaara ekorwa Onyangi goika Nyamira bono kogenda Kisumu nabo tokonyora tokoenda buya sana. Aya namaenderero amaya Epaara eye yatosumbuire chigari chigokwama, chidaraja egari chia sukuru nchiri goeta, Lakini bono iga ntore nomogoko, bachakeire ediracha abwo onyangi erami yaikire naende totaete eike bonyunyu ebwate motobo Kisumu na Nyamira. Otureti inde korwa Cherachani sub-location, enchera eye yatochandire amatuko amange korwa Bugitutu yaikera Bwonyangi yaerera oo, korwa aa konye tobwate emechando togochi kogenda gochia aa ntobwati ase togochia lakini go Steve Mogaka omochumba oito Ase asoirie okoboko epaara eye toroche yaerire, ekiagera etaracha toroche noo bagendererete konyiagacha, nkoera ere, naende obobwaterano obo obuya na Jabeti korwa Bugitutu, toroche nobuya. Bagenderere iga ntokonyeke. Omochumbe etogoteba Tutamu, na ase atomirwe korwa, nere tomobwatisie, nere agenderere abatokorere amaya aria toroche bono batokoreire. Ekero embura yagature, abanto b'abang'ina bagatigeirwe bunyunyu, batara namagoro mpaka bagocha goika bw'onyangi, nonya nabagaaka babo babaita nang'aimo korwa chinsa echi. Igo batokonyire sana, bono obosombi mbobo bore oboronge. President yaito tokonyetebia karibu sana nero ntutamu ekiagera babwateranire, batokoreire amaya, ekiagera nonya bakonya goteba natabwati amagenderero toroche obogendereri bwaye, amaya bagendererete gotokorera are amanene goetania abwo barure oo. Igo mbagendererete buya mbuya are nere tiga aire tutamu. Inche ase amarieta nkorokwa Roselyn Kemunto John, korwa ase ekenyoro kia Murara, nairaneria omwesimigwa Steve mogaka ng'a mbuya mono ase ogotokonya ase eng'encho ebara konyora yatochandire abana ebagokwama edirasha amache acha igoro twoboa twabakoba, nonye na okogenda echiro twakwama twatigerwa bonyunyu eramu, tokomoiraneria ng'a mbuya mono enderera iga ase eng'encho twatwarire omogoko naende ntokomente etamu ende.